I know say many people go don forget about this our popular Nollywood actor wey dem dey call Halima Abubakar because of wetin happen to her. Sickness no good for body. We no pray, as she talk am, she no pray to wetin happen to her to happen even to her enemy, because no be wetin person dey tell, no be wetin person dey pray or wish for. And she don drop write-up for her Instagram page as she enter Instagram today, come dey appreciate people wey e be say dem dey there for her, wey e be say dem no look down on her or look down on say the thing wey e be say she do wey lead her to the sickness. She talk say na mysterious sickness because she no really understand the sickness. After so many tests, dem no find anything wey e be say e dey do her, but yet she dey for severe pains. If una see, na she dey there, na see as her face don change, na she dey for ground for that carpet so wey she lie down. So she don come out to come dey appreciate the people wey e be say dem dey there for her, wey e be say dem support her. And she come also talk say for those people wey e be say e get some certain people wey she no even imagine say dem no go come see her. As in, you know say e get some kind friends, some kind bestie wey e be say you no go even imagine say dem no go dey there with you. So na wetin she talk about for this her page when she come outside come dey thank God, come dey talk say wetin happen to her, e still make her to go closer to God, because na only God na im go fit save somebody. Imagine person wey e be say dem don run all medical report, all medical tests for her body. At the end of the day, nothing dey do her. So she drop video, na she drop video come dey use am dey appreciate people and dey use am dey appreciate God for wetin God don do for her, because na testimony to her. She no even believe say she go fit stand again, come say she wan even dey talk, come say she wan even dey talk or to address people. Ah, e say God do well, God do well for her body. So na the video na im be this wey she use take dey appreciate God and use am take dey appreciate people, and those people wey e be say she offend, she still use am take tell dem say sorry o, if im be say e offend you in any way wey e be say she no know, make una see her now. Unlike Halima Abubakar wey e be say we all know. My throat don dry. Unlike Halima Abubakar wey e be say we all know and we all sabi inside the Nollywood industry. So many people go into this sickness wey she be say she go through, dem no survive am. So na the reason why she come out come dey talk. Una go dey wonder why Apostle Suleman picture come dey there. Yes, because na im with Apostle Suleman, na two of their matter na im jam matter wey e be say she sef come outside come talk, come drag Apostle Suleman come outside for this particular matter, come dey talk some particular things wey e be say Apostle Suleman do to her. So after then, na im she start to dey sick, dey sick well well o. Dem run test, go carry her go different different place. All her body go just dey like dey, e come dey change body, dey change skin, come be like snake wey e be say e dey change skin. All her body don change. Na see say she talk am even for the video wey she make for her Instagram page when she for come outside come dey thank people. She talk say no be small journey, no be small journey at all. Say even the sickness wey she sick na mysterious sickness, sickness wey e be say dem no know the beginning, dem no know the end. Only God na im come know the end and the beginning of the sickness. Na im make her, as she see mouth take talk, na im she say she need to do this particular thing. E say for those people wey e be say she no appreciate, she no mention their name, say make dem no vex. E get all of them for mind. E say her people wey e be say she be dey expect say dem go come 24/7 dey with her. Ah, e say, well, this life no be as we see am, no be so e be. E say make everybody dey prayerful. If e be say you no fit hold God strong before, e say God dey real. Say make person dey dey prayerful. E say wetin the evil people think say dem wan use take punish her, dem wan use take kpai her life, the thing come turn around to her own good, because inside this sickness, inside this mysterious sickness wey e be say she get, she use am take dey closer to God, and God use am open her eyes to see how some people take dey wicked. But thank God for her life say she no kpai. Na so she come come outside. Una know the gist now. Make I no come dey remind una again, because na very old gist between she and Apostle Suleman, when e talk say he with Apostle Suleman dem get something together. She come outside talk am. And she talk am, you go dey ask how come she talk am. Yes, e talk say he with Apostle Suleman dem get something together. So since then, na she start to dey sick. Na she come dey sick, correct sickness, eh? She come dey sick, but at the end of the day, we thank God say we no write RIP on top her head. Ehen, na im make her come outside come dey thank God. And una know say many many ladies, actress, top top babes dem don still come outside come still talk this same particular thing wey e be say Halima Abubakar dey talk concerning Apostle Suleman. No be only she one don talk this particular matter. E say some of them sef wey e be say dem get things with am, say some of them no see mouth sef take talk wetin their eye see. But on her own case, no be the same. Know say family, if e be say your family dey with you, dey strong with you, nothing go fit pull you down, my people. Na so the matter be. Una thank you.